silami Jesus ingan aku mualna mabaur disi hima inumoku. 'Sis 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 '
Turiana hinaholongan ni Tuhan Yesus, marpungu hita sadarion, dada kolan laho marningot sejarah, alai pasahat nguluta do tua dopan ni Tuhatai, tupa adong do siak kita naroon nuai, na marukil alania kapanusak di portibion, tupa adong na marhacit ni roha, ala saidiu humi halak nasi ibana. Adong nahol soan manarihon ngulu tuari naneng ro. Ale Yesus, pawalo kami, rodo kami nuai tuado panmu, di bagasan ragam di pangsorion. Di zamanon, saidi dijujui portibiot do hita, asahatop merluzung mersaulihon akan namangguhi roata. Anggo Jesusi meradiat do. Tajepajal ibana di Golgota, di lehon hosana, asa jupangan hita di paradianan nasasitongna. Alani, tatap masilang nai, dada holang sitaonon napatar disi. Alai lubi sianido tahe, hapataran ni holong nadoi, nama kokopita di pangalaho, dohot parulota nasotama di adopanna. Roma hita, tinggakun manasa holso di rohap tupak ni Yesusi. Borohat mahita tupar sauran, dohot ibana, napamalum rohatta, maridde mahita.
ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to di purbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Si Tuhan ni malip si songonido tama dihita, na badia, naso jahat, naso merlidang, naso merbulat si anak kapardosa, naung gabi tumutbo si anak kabanwa gijang, naso polo aganu pari songonak kasituan ni malimi, mabuat jumulu pilihan taringot wakadosa na sa diri, dungi taringot tudusa ni natoropi, ay sahali doi diulahom, di na mamilihod diri na ibana, haleluya. Martangi yang mahita, alia manami jala di bata nami, para sirohan na sumurung doho di sisude jolma manusia, nunga di lehon ho anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haliaon dohot siak ni bagi, pola mati tersilang, asa malua habisian gonggoman ni sibolis, say parrohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami marhiti siani, dihasisaan ni dosa, dohot dihaluan sian hamatian padua halihon. Asa dapat hami hanguluan sa leleng-leleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amen. Mari dimahita. Tatangihon mapatik di debata, imanata surat di Heber bidu 12 di ayat 2. Tabereng maiduk ni hapor siaw ni jalan na paujuk kotsa, ima Jesus na manauton parsilangoni, sikat nilas ni roha tohap na ihian, so dietong ihailaon, gabi hudul di siamun ni habangsa ni debata, ido sahat na, atong rap mangidugugo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, say paggugoy mahani, mangulaw na hubat tupatik ni. Amen. Mari dimahita.
Patopoti madosata martang yang mahita. Ali debata nami namarasi ruha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak pigahali hami rotu jolom. Tuhi lalahami. Rikodo asini roham di saluhut hami halak pardusa. Alani do ubain nahu paserep hami diri nami sadariot di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung najujuddo hami manibil siya nakadalanmu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami siya jolom malani dosa nami. Aidang di halomon roham hamatean niya kapardusa. Alai hamu bau ni rohana dolomo ni roham. Asa mangulu. Sesama saluhut hagi duhon nami duhut pangalasion nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham dihami. Marhite-hite panidangion dohot hagubun nitod di purbadia. Asa tarapu situturo hanami majuho. Asa patun, tigor, jala daulat hami mat pangalaho. Bahen hasangapot di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni di batata ringot tu hasisan di dusa. Adong do dihita situan ni malim nasongoni. Nahudul di siamu ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di baheni tarbahini bana do pangulukon ro di ujungna. Akan asat dokro tu di bata marhite-hite ibana. Namangulu do ibana toktong. Asa ditangyak kun nasida. Hasangapun ma di debatan na digijang. Amin. Mari demahita. Tatangihon mahatan di debata, turupuk epistel di pesta parningotan hamamati ni Tuhan Yesus sadarion. Natar surat di Pesalmin bidu 22, sian ayat sada sahat wae cap 22, tajahama marsikat sorin. Ede sian si David, ali di bataku buasa tuk tadi kono muau. Sai madau-dau doaka hatan yang anggukun sian hatuaku. Ale di bataku, sai jujur doau arian. Ale yang mamalusi mo, jalabor ngimpe dan jupang au hasanana. Alai nabadia doang goho, marhabang saho nak puji-pujian ni Israel. Marhabo sanggoho doaka punami, pos dorohana sida. Jadi di palua hodo nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua manasida. Marhapo sa tuhodo nasida, jadi daktar urak. Aleluya nama yang wau, dada joma, hai sesoni halak jala pilihan nato. Sudi akan namar didau, markelekel hon au. Di pangangan do babana huhut, mangupir-upir. Tu Jehovah manian di pasangan, asa di palua ibana, di pangulu manian ibana, ailomo dohana mida ibana. Hodo natongon nama naitau siya napuan, si papos rohaku mangocop bagot ni dainang,
Dung tubuh au, sayodo parsigatung aku, sian butuh hari dainang dope, sayodo di bataku. Unang madaudaw hosianang, ay donok nama parmaraan, ay suadong si partupak. Ido sahat na martua dua kana tumangihon hatan di bata jalan nau piopsa. Amin. Mari dimaita. Tidak kemahapur siyaw tay, songon nahina tidak kunidongata sahapur siyaw di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pardugu na suatu dosan, na tumo palangit do tanok. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi at siya to di porbadia at dorak so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Selatus. Na matiterpajal do ibana di hao pinorsilang. Na tuat punurturudung ditanam. Na mulak mangulo di ari patuluhon. Na manak di surgo. Lahulul tu siyamun ni debata Jahoba. Na manaipar gogo na suatu dosani. Isima ibana pemangulok sugot tutanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea kito di porbadia, dala doksa da huria da badia. Huria to pani halak Kristen akan na badia, do dihasisan di dosa, do dihatain na maddok, mulak mangulu sugut daing ni halak nang mate, do dihanguluan na sora suga. Amin. Sungul-sungul di parnggota di bagasat sadarion na parjolo, sadarion ima parningotan ari hamamate di Tuhan Yesus Kristus. Duksipul parmingguon patu pauta do marulaun nabadia. Ia akan adohot marulaun nabadia, ima karuas nang makatidakon hapursiaon, jalan nasotongon di bagasan ruhut permahanion, dohot pamicangon ni huria. Anon di pukul saplopat wip. Patu pauta do parpunguan na hohom. Ima songot dalat tamar ningot hapapajal. Dohot hamamatin ni Tuhan Yesus di hau napi narsilangi.
Ratma rohatta maddohotisa. Refleksi silang di tonga-tonga ni pasorion ningoluta. Uria nahi naholongan ni tuhata. Di tonga ni zaman naribur di ambisi dohot rohan na ahut di harta. Tatap masilang ni Tuhani di Golgata. Jongjong silang ni Kristusi. Dada haumas si totoduran. Alai ima alus tungulu dohot roha namar hui-hui. Di sido Jepang kami Tuhan, nasodao manang holang siang kami. Raat do ibana dohot kami di hagaleon dohot pardamolanang. Di tongan ibu ban ekonomi nama nosak ngulu niaka keluarga. Dohot masa depan nahira tertutup binai niopun nahapal. Silang ni Jesusi manungguli rohata. Nunga jumolo di bolus Yesus dalam narahis. Dang di baga-bagahon ngulu naswadok si tuhuhon. Alai di baga-bagahot do narade iba narap dohot hita manuhuksa. Tuhan silang ni mamangalehon dulu di kami, diobas si manjejak nami, telu-telu awal ni borak insik tuhuhon kami. Di tongan ni parsalisian pangiburuon dohot rohadiri na jujut mangicobut tu parsaurata macai labok do sian silangihi tadi picang alai tajom asa tabunu rohadiri asa patar mangula holong ni rohata. Asih maroham di kami Tuhan, nasai cocot kami papurnam diri kami. Ajari mahami paserepon roha kami. Somon ho narade patutoro diri sangat rodi namate. Diaka namar sahid nama kilala pujuk songot tadi yang nahapuluan manang na di jehehot dongan tatap matangan na naho nalabangi lebas do dibuhai laho makaul jala pamalum makabugang niroha nasoboi diidasi malolokta. Bugang ni ale Yesus, ima pamalum rohaku, hapujumonmu di Golgota, ima mangapuliau, na adong doho rap dohot au di hapujumaku. Rapi tamat dok, silang ni Kristus di zamanon, dada tada ni hataluani, alai tada hamonangan nasitong doi, dang madia behami di gudang ni parukilon, ala di tongan ni parukiloni, di petarhi odo hati yuron, silang nido gogo nami, dohot napahot pak kirimun nami. Amin. Marede mahita, laos tapapungu mapiliat tapilian sada dohot sadabi.
hata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangeramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Kristus di parsauran parningotan hamamateni Tuhan Yesus di hari sadarion, hatani dibata nanak si parsauli honota, dienet sian evangelium ni si Matius, bidu 27, amuka sian ayat 45, sahak rodi ayat 50 onom. Hujahon madihita, di bagasan hahohomon tapai huti hutma. Alai olat ni hosniari rodi pukul tolu, holomma sadok tanoi. Alai tar di pukul tolu, dipanggil Yesus masuarana, diangguk koma. Ale debataku, puasa tung tadi konom wau, Eli lama sabak tani. Alai ubege ninna nadeba sian akana jongjong disi, nama Joe si Elia doi. Dungi Peter Malo jong ma sada sian nasida mangalap limut, dibutongi mai tu na asom, dipalohot ma tu tolong, painupon ibana. Alai nadeba nari madok, pasob bujolo, taida ma manang naro si Elia paluahon ibana. Alai diulahi Yesus mamar suara nagugo, dungi tosma hosana. Laos di Nasaret kini maribak mahire-hire nadi bagas joro sian gijang rodi toru. Dungi humut tal matanui, marigat madot aka batu mamak. Muka ma aka tanoman, dungi hehe madaging ni torop nabadia aka namodum disi. Gabe ruar manasida sian aka tanomani. Jadi dung hehe Yesus rodo nasida tuhuta nabadiai. Pataridahon nasida tutorop halak. Alai dung diida iduk ni soldadui rabdohot aka donganna na jumaga Yesus lalui rodi aka namasai mabiar situtu manasida. Nin nama tutu doon anak ni debata. Alai dong madisi torop boru-boru nama natap-natap madau-dau. Ima akan naong manghuto Yesus ya Galilea pature-turehon ibana. Si Maria Magdalena masada sian nasida dok si Maria inani Jakobus dok Joseph dohot inani aka anak ni si Zebedeus. Ido sahat ni hatani dibatan agabe barita nauli di parsauran parningotata sadarion. Selamat Jumat Agung Malihita Kamanginang. Nah di aula secara khusus hutabi hami matok kamu alusi hamuma molohudok tuhamu. Selamat Jumat Agung madihamu nadi aula. Ala adong gua karuas ni huriata jala toropdo nadi aula ni huriata tong. Songoninang na adong di aka ingananna nama dohoti parpunganon marhite-hite live streaming. Kamanginang luar biasa dohita di parsorata sadarion atar songon sadariodo paling di tongah-tongah ni huriata HKBP meloro akar ruas ni huria di parsauran atar sarupa para bitonda. Marabit na hulum nabirong atar di parminggo si songonon mai jumpa kita boy gabe sarupa nuansa para bitota. Tentu patuduhon ragam ni aka pakilalata dui. Alas marhite minggu sadarion las di pasunggul hodot hita dia ma sasitong na umarga si hangul hota molo tapatupa parningotan
ari hama mate ni Tuhan Yesus. Yala tabbado bilangata, tabbado bilangannya karos ni huria, molosahat tu parsauran Jumat Agung sisongonon. Dakuboto pakorhon ni lobi do 500 nomor telepon WA pribadi naktuari. Adong korana hadir di zona dapotan WA yate. Shalom saudara-saudaraku, mari siapkan hatimu pribadi lepas pribadi untuk menghadiri ibadah Jumat Agung besok dan menerima perjamuan kudus. Ada karu sudebi pola WA, alai dia mah nanina rohaku, nasinosoani todii, hu pasahat sosoi, jala pos rohaku, deba sian nasida, rak marsaur do tita di arianon, adong nasugut, adong dotong na mangalusi, dang boy hami romang, ala nyaka, ulaon naikon si hobasan nasida. Dia do si hagul honota, molo sahatita tu parningotan hama mate ni Tuhan Yesus. Jojodo tabege istilah in memoriam dalam pengenangan, marningot mula. Jala di pinggotope di guari doi gabe parningotan, mengenang. Alai itap nido para syarat tadi sadarion, apakah kita hanya sampai pada pengenangan bahwa ada sebuah peristiwa dahulu terjadi dalam sejarah umat manusia, dalam peristiwa penebusan manusia dari dosa, pernah ada Yesus yang datang ke dunia ini yang telah mati di kayu salib. Lalu dalam pengenangan itu kita merasa bersedih, lungun rohata ala hama mate ni Tuhan Yesus Kristus. Tutu gabi paringota do ari sadario dihita di ari hama mate Tuhan Yesus, alai di atas di salu nai laos neng togi honon na dihita dada holan marningot. Alai lam takas maka ngoluhon menghidupi kematian Kristus itu di dalam kehidupan kita. Ido jojona na parjolo tihita kamanginang. Bohano ita lamak kanguluhon na tutudo Yesus naung mate di hapinar silangi anak ni debata. Dia sungguh adalah anak Allah. Alanido dipilih huriata hatali debata nasian evangelium ni Matiuson laho lampadar hotihita maka guluhon Yesus Kristus tutu anak ni debata. Huriana hina holongan itu hata Yesus Kristus sahalak parjamita ditiki parade jamita nasian evangelium Matius 27 ayat 45 sa 50 nomon dibain ibana ma unok ni jamitanai judul dari khotbahnya yang mengatakan seperti ini. Kematian Kristus penuh dengan keajaiban. Hama mate ni Kristus nagok halongangan. The supernatural death of Christ. Dia mengatakan bahwa kematian Kristus itu dipenuhi dengan peristiwa-peristiwa mujizat-mujizat halongangan-halongangan. Allah sasitongna molo ta ingot sejarah taringot tu hau pinur silang ai haleau do hau pinur silangnya manginang. Salib itu adalah kehinaan. Aib jika ada seseorang harus mengalami penghukuman melalui kayu salib. Penghinaan yang serendah-rendahnya jika ada seseorang harus menjalani penyalipan dalam kehidupannya. Alai anggo di bagasan Yesus Kristus. Salib tidak lagi menggambarkan kehinaan. Tetapi salib Kristus menggambarkan mujizat Tuhan. Dari salib Kristus kemudian menjadi muncul kesaksian. Barhite silang di Kristus gabe tubuh panidangion. Nama dok tutudo Yesus anak ni debata. Tutudo on anak ni debata.
Ketika Yesus sudah tersalib di kayu salib di Golgota ketika itu, maka seorang letnan yang menjaga proses penyaliban itu kemudian bersaksi. Dia mengatakan, dia adalah anak Allah. Tuturo Yesus anak ni debata. Alani hamat ni Yesus dia benar silangi gabe puncak menjadi klimaks dari proses penyelamatan Allah kepada manusia yang berdosa. Hau benar silang gabe puncak ulau pak koko penidibata tuhita jolma berdosa. Alani do gabe ruar do panidangyoni sian pamangan ni sahalak na so manada Kristusian songon Tuhan na so manada Jesusian songon anak ni dibata alai los ibana do di suraton si Matius di buku Nabadion nama katidakon na tutudo ibana anak ni dibata molo manghiuto tradisi ha Kristenon na parjolo tabo tolo tahe guardilek nanon Bibil taidang pola di surat ni, alai dalam tradisi sejarah gereja disebutkan, apalagi dalam tradisi Katolik itu mereka sangat mengingat bahwa nama letnan itu adalah si Longinus. Dan pada akhirnya dia meninggalkan pekerjaannya, ulau na songo salak soldadu, gabe tardidi do ibana tibakasan kuarni Kristus, jala gabe parbarita nauli do ibana, jala pola saat sudah mate martir alani nama maritahon Kristus Tuhan. Hamuna kambanginang molo hudokkan lakin di jolo ia silangi na jolo gabe haleaon alai dung Kristus natar silangi gabe panidangiot dui di tengah-tengah di Portibion karena di dalam peristiwa penyalipan itu luar biasa. Halongangan na tarida di Portibion na pinatu pani dibata asa gabe porsea Portibion na tutudo Kristus gabe si palua di hajol mau. Di suraton si Matius songon sahalak yang menjadi saksi mata yang jelas-jelas melihat peristiwa itu, maka dia menuliskan supaya semua umat percaya tahu tentang peristiwa penyalipan dan tanda-tanda mujizat yang terjadi di sana menggambarkan kebesaran Allah, kekuasaan Allah. Wasudah hagugon di bata. Di suraton nakin dung tajaha di turupegi. Di dok dung atar pukul tolu holomma Portibion. Holom do sadok tanoi. Humutal do sadok tanoi. Ini bukan fiksi, tapi ini menjadi sebuah peristiwa yang benar-benar terjadi, yang Matius sendiri melihatnya ketika Yesus tersalib, ketika dia hendak menghembuskan napasnya, hendak tiba pada kematian itu, maka bumi ini menjadi gelap. Alkitab mencatatkan itu. Jala humutal sadok tanoinin. Dan bukan hanya Alkitab yang mencatatkannya. Sejarah dunia ini juga mencatatkan ketika masa penyalipan Yesus memang sungguh di bumi ini ketika itu terjadi gerhana dan terjadi gempa yang amat dahsyat. Di masa ni hawamata ni Kristusi, masa halongangan na pinatuduni Portibion. Jalan paduaon nakini rokon si Matius di hamamate ni Yesusi maribak mahire-hire di bagas joro nabadiai. Taboto da kamanginang di catatan sejarah di dok ia hire-hireon dan gabe songon abid naniangon. Alai di surato di sini dokon ia tibo ni hire-hire 10 meter. Gajangna 36 meter, hafalna 10 cm. Jalan mau naik pahebak kono nina di bagas joroi di hati-hai di konarong 300 salak. Asa bui pajong-jongon. Supaya bisa ditaruh itu maka harus membutuhkan 300 orang untuk mengangkatnya.
Lalu itu menjadi terkoyak ketika peristiwa kematian Yesus Kristus. Jalan didokon panurat Evangelium nisi Matiuson ditiki hamate ni Kristus di hapinor silangi laos hehe do torop akan abadia sian tanomani. Ini sering juga menjadi pergumulan kita, menjadi pertanyaan kita, karena memang tidak begitu banyak dalam Alkitab kita menceritakan tentang peristiwa yang disebutkan oleh Matius ini. Jalaholan si Matius do manurat tonon. Alai marhite-hite akapat debisuk pada nai baru di surah akapat debisuk ido. Ia akan nahehe na dokon na disi ima nahehe songon haheheon ni si Lazarus. Ai mati do tahi si Lazarus dung dipahe Yesus. Hehe mati do tahi mana muse? Mati do kan. Jadi yang disebut di sini menggambarkan seperti itulah kebangkitan orang-orang kudus ketika peristiwa penyaliban dan kematian Yesus itu. Maka banyak orang yang ada yang mati ketika itu bangkit, kemudian berjumpa dengan Yesus setelah dia bangkit, tapi kemudian mereka kembali kepada kematian itu, menantikan kebangkitan yang akan datang. Ima taberek sian hatan di bataon mangko barhon gabe ropa ni dangion sian let nani menamadokon na tutu doon anak ni debata. Nuaing sian hatan di baton hita na mamestahon na patupau parningotan ari hamamati Tuhan Yesus sadarion ahama nanay si hanggul honotta. Udah nakin ini bukan hanya sebagai pengenangan, bukan menjadi in memoriam, tapi bagaimana kita menjadi menghidupinya. Lamak kanguluhon pakokopon itu hata Yesus Kristusi nang mate di hapinor silangi. Kakamanginang gari let nani nang mamereng tada halongangani gabe ruar do siap pamangan nama dokon na tutu doon anak ni dibata. Nuang los ido jojo ni hata dibata jojo ni parningotat tasadarion asahi tape akan mangulu di partikenon gabe aka sitidangi di portibion na tutudo Yesus Kristus anak ni debata. Na tutudo Yesus Kristus si Tuhan, na tutudo Yesus Kristus si namate di hopina silangi gabe dalan haluaon tu akan aporosia di ibana. Gimana parjulu? Tentu marhite parnguluot tamai dapat duduhon. Jalan mangihut asa dohot portibion marhite-hite na marnida ngoluta gabe dohot nasida madokon na tutudo halakon aka siuton Kristus. Nah sobudo tarbere kita noaeng na di aula sadia gudang tongate. Sonario kita nggak mulai terasa mohop teh. Dangalana hurang ngali asita. Na songon nago do hitana marmingguon. Suatu gawe tadok konan nong siga dua sinamio daong. Au songono kita hari minggu terus, songono datang mohop nagaru hari minggu. Ya. Alai las ido naik johor na tuita na torop no yang di parmingguan non. Asing ni gabe di tada portibion, mari tengoluta ya Yesus Kristus Tuhan. Alas tadaon na mahita hita be na tutudo na sidon aka sihuton Kristus. Ditiki di luar naasi kami makobasi saya oldo sipata ro padohan ni akadongata ha anggita na soporsia do betu Kristusi taringot tu hitaon taringot tu hala Kristen apalagi mahala Kristen Batak ala dibereng nasi de sipata gawe pajut roha do aka ngolu ni hala Kristen Bataki gawe olo nasi de mandokon sudah Kristen Batak lagi nin. Ala dihinala say parohon hamaolon, parohon jutni roha, mendatangkan pergumulan, mendatangkan ya keresahan, kegelisahan. Gabe Roma padohani, alenggo di jantungon tak ada pehubergi nya teh. Amin. Ala dua nasing seolo ro padohani siana kaha anggita na soporsia do betu Kristusi. Tahe halakon nunga bata Kristen musik ninna so.
Alanido di parsarata sadero di pasunggulo hita anggo hita nuaeng naong mamestahon naong makanguluhon hama mate ni Tuhan Yesus Kristus ngolu taupe gabe hapataran ni Yesus Kristus ma idaon ni portibion. Boha Yesus Kristus Tuhatai siti rota ditiki mangadopi hapor suhoni tiki mangadopi parnia hapani tiki mangadopi siak ni bagi tiki mangadopi licing-licingi satu na di parsilako di hapin silangi dangdung ruar siap pamanganna nanggo sakka babahata patuluhon holsoni rohana. Tidak ada keluar dari mulutnya menggambarkan keresahan, kegelisahan tentang penderitaan yang sedang dihadapinya. Daholan padohan Eli Eli lama sabat. Debataku, buasa tung tadi konomua. Dia hanya berseru kepada Tuhannya, kepada Bapaknya, memintakan supaya dia terus di dalam penyertaan sebagai manusia yang sempurna, supaya dia dapat memenangkan pergumulan, pengorbanan, supaya manusia beroleh keselamatan. Jadi konido berengon di portibion di siangol ni ala Kristen akamanginang. Walaupun diadopi hamaulon, diadopi parukilo, diadopi hasusahan, tidak ada keluar didengar oleh dunia ini dari mulut orang percaya, dari mulut orang Kristen tentang kegelisahan, keresahan, sungut-sungut, kekecewaan. Yang keluar dari mulutnya adalah seruan memohon pertolongan dari Tuhan. Amin. Alani dosa dibayani detai soho ungut-ungut mi hoho maho ninna edetai. Jadi inilah yang mau kita hidupi jika hari ini kita merayakan, mengingat dan menghidupi kematian Kristus. Dari Kristus itu mau kita teladani sampai akhir hidupnya. Dia teguh, kuat, setia, menanggung semuanya demi keselamatan manusia. Songonima idaon ni portibion, los songonima nang idaon ni Tuhan Yesus Kristus ngoliu ni aka nong hinopop nai, gabe si tiru Kristus sita. Siuton Kristus manang aha penatadopi apapun yang kita hadapi dalam kehidupan kita. Sa ihutonok ku Yesus, sa ihutonok ku Yesus. Saliling nguluan. Kani anon jaloot tado pasu-pasu ni debata hasesaan ni dosa marhiti parpadanan nabadiai. Sorang marohata. Memang hidup kita mungkin tidak akan langsung berubah. Penderitaan, kesulitan, pergumulan masih akan kita hadapi dalam kehidupan kita. Tapi di dalam penyertaan dan di dalam pengorbanan Kristus kita akan kuat menghadapinya. Alani paujukon barita nauli di parsauran pesta pardingotan hamati Tuhan Yesus utogio kita jo marnida edeta sian nomor 210 tolui. Ini menjadi nyanyian yang juga sangat disukai dan dihidupi orang-orang Kristen termasuk warga HKBP. Dung sonang anon aka ama ma ben alusna di tiki referen nai teh. Ta ingot do kan? Ya, anon di referen nai hami aka bawa mengalusi di referen nai. Piano saja yang mengiringinya. Kita coba nyanyikan dulu ayat yang pertama dari 213 ini. Dung sonang rohaku di bayan Yesus porsuk pehu tahun iso. Saya mau dengar suara kita yang lebih keras, boleh suara musiknya lebih pelan. Napoli
kita mangedion di ayat napa paton nai didokon di sisongono kata-hatana tahangulu maka manginang mangolu nang mate di Yesus doau ibana haporusaki hatana sabingdo partogi diau aina tau haposaku de tutu mangolu manang namate di Tuhan kita. Amin. Siap mati untuk Tuhan? Jadi meloro Tuhan isonari mangalap kita? Siap? Siap? Atong tadi homa ayat papaton. Sian nasarohata hita makatahon. Luna mate di Yesus doa ibana porusaki atana sapindo partogi diau ay natao haposan doy haposan doy sudah nalibalkon sonang do sonang do sonang do sonang do manginangda ilalado siya nasarohamu na mangedihoni songon na ano ko ratahe merinding ya merinding itu menjadi salah satu bukti atau tanda bahwa kita benar-benar sangat menghidupi nyanyian itu dan semoga bukan hanya dalam ibadah ini kita hidupi nanti kita kembali dalam hidup kita benar-benar mengatakan dung sonang rohaku di bagasan Yesusi bagasan nguluta si ganupari. Amen martang yang mahita. Moliati di holi Jehovah Tuhan nami. Pardenggan basa jala para siroha. Di patulus sodo para soran nami sadarion. Di nasahat kami tu ari pesta parningotan ari haumatemi. Di paluaso hami bongot tu bagas joromon. Borhak sian galuk bagas nami. Nungarohami mariti ragam ni aka parsorion ni ngolu. Di nama monai parsoran namion nakin di paingot toko di hami. Adong do tutusya kami nama buan aka holso ni roha. Nama buan arsak ni roha. Nama buan aka boban ni parngulonon. Alai dung marsaur hami dohoto. Dung huhangul ho kami pakokopomi. Dung huhangul ho kami hamatem di hapinor silangi. Nagabi halongangani di hami, gabi haluaon. Sadama pakilalan nami, mulak sian parasaran nami sian bagas joromon. Ima roha nasonang, ala di baik kodo di hami, haluaon di bagasan Kristus. Mangolu manang mate pehami, di ho mahami ali Yesus, ai hodo haposan nami. Tongali Tuhan debata. Di tonga-tonga ni parsauran parningotan ope. Neng basa-basa nomu madihami nang pasu-pasumi imahase saan ni dosa marhite-hite pamatang dohot mudarmi. Parsauli horon nami menon di bagasan uduk dohot seret ni roha. Husol soli hami madiri nami. Taringot waka pangalasion nami. Taringot waka pabahenon nami nasotama di adopanmu. Jalau marsitu tu mahami Tuhan. Asarang hami sama hami pe. Masih sesaan dosa. Molo tungadong aka na mangarsahi hami. Di tonga-tonga ni ngolu nami di parsoran nami. Asa sianima. Tama hami majalo hasesaan di dosa nasyako. Tong sahat di homa ngolu nami Tuhan.
di bagasan Kristus Yesus. Naung mati tersilangi, sai hokop mahami. Amin. Marede mahita, didikina maredion tapas sahat ma peliata.
tatangnya koma peliata, ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haruan saluhut sileho-leho na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupa saat hami masya na nilihon mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu mai jaramoti, asahu parasya kami peleanon, pati buluh na rajaon muli tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam huta dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami mandok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami namara bangsa di atas ni saluhut. Dunga pataruh hida hami holong ni roham na godangi. Gumodang doisian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anakonna. Tung naso tartibang do godang dohot arga ni silehon-lehommu di hami. Ay anakmu nasa sedai disuruh ho gabe jolma. Manaon pardangolan, icak-icak, dohot pastap-pastap, gabe tarpajal ibana. Jala tuhamatian humapapami. Mauliate marohanami ala naung sai utang nami. Jala malua hami sia dosa. Sian hamatian. Dot sian gom-goman ni sibolis. Ala ni pujion nami maguarmu nabadiai. Ala naung di patu pa anakmu pardomuan. Pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni dibata. Naung mamorsa dosa nami dosa ni hajal maun. Mauliate marohanami tuho, jala pujion nai maho rodi salileng nilileng na. Saya tatap mahuriam, na hinopopmu, jala na pinapungumi. Saya pahot madihami hasesani dosa, dohot dame na pinatupami. Saya paiyas, jala parbadiai mahami, asa tarbuako hami tu Banua Gijang. Pasaorhon hami tu akan abadiai, sai bunu jala parsilakom majol mana buruki, dohot sakap-sakap narowa na di bagasak kami, asa unang marlida kami, madapoton ama na di Banua Gijangi. Hupasat hami madiri nami tuho, jala hulio kami rohanami bahen inganammu, ala nong dihopopo hami, dihoma hami, jala ho di hami. Sai unang luas hami sirang siako, dongani mahami, jala saor maho tuhami. Sai patugu maha porsion nami tuho. Asa hot lakka nami ro di ujung ni hamatian. Sai ramoti ma akar ruasmu. Nama maritaon holong ni roham. Dohot dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu. Manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Dohot raja nami. Saya si maroham. Ingot mahami dihasangapomi. Jalabuan hami tuha sonangan na dilabung ni debata. Amin aliaman nami na di Banua Gijang, sai pinurbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malaman di roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangluan siapari, sesa madusanami songon panisanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaur honma damena tutodim. Horas marita kamanginang, mangulon maita stokin mangaradi, tu ulaon nabadia, na di gereja mahita, do na di aula ma dihobasi ulaon nabadia. Boy ma los diatur kamanginangan non, situata parhudulta, songonang ditikon nakin, iya na boy madohoti pada nabadia, imanang makatida kopersiaon, jalan na sotongon madalani, ruhut parmahanion ni huriata. Mangarane mahita kamanginang. Di tanah sahuria yang kadamang dainang na tua-tua namin na soha bagian jolo ni kudulan asa
samargogo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na habartu lo maniroham. Saliling di tanoon dope hami. Amen. Atong hamu aka nama nopo tido samuna jala nama uas dia sini rohani di bata. Sai sahat matu hamu nahi napor siaan muna. Mangasaon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhud dosamuna. Marhite-hite guar di bata ama. Dohot anak. Dohot toddi porbadia. Amen alia manamina di Banua Gijang. Sai pinurbadia maguarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saud malo mendiroham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari. Sesa madosanami songon pane sanami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Aiho na punah harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita. Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu borngin nai uju tarjehe ibana di dogma mauliate dungi di ponggoli mai di parlehon matua kasisianna huhut ma di dok jalo hamuma jala pangan ma dagiku dui naniliho Tuhan matian huma papamu bahe kamu masongoni bahen parningotab muna diau. Jala dungsun nasi damangan dibuat ma panginumani di dogma mauliate dungi di dogma tu nasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru maon marhite-hite mudarhu nani useon huma pamu bahen hasesani dosa sabai kamu masongoni bahen parningota muna diau. Atong Roma hamu nungarade sude ida jala dai hamuma dengan basa ni dibata Roma hamu manginang laus suhut mahita marede hita sian buku ede nomor 702 ayat 1. Yesus,
Sian buku de nomor 100 ono pulusia. Sai tong mot ma
ikuti edeta nomor 174.
Deta Sebukede nomor 122.
Barade Deta nomor 440 sia.
tong rimai ta salu na jongjong amanginang. Ta puji matu hata nang upas-upasuhon dengan basana dihita sadarion. Marede mahita sian buke di nomor sia ayat sada. Martangi yang mahita. Puji ma Tuhan de bata alitodiku, jalan nasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan de bata alitodiku, jala unang tung halupaho denggan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalu maka sahidmu sudena. Ibana paluaho kosam sian hamagoan, jala dileho tuho denggan basa dot asini roha. Para siroha jala pardengan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahe tuhita nahobar tu dosata. Jala dang dibaloso tuhita nahobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu aka anakon nado. Asini rohani Tuhan debata dia kana makabiari ibana. Nung ngatakas di batu doho debata holong ni rohanai tuhita. Di namate Kristus semua papita uju pardosa do pihita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni budarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku doh rohaku doh nasa pabahenaku do Tuhan debata. Olat nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar honma damena tutodim. Amin. Tong kita nasahurion di naong marlopolo pita majalo dengan bahasa di bata. Sudah mahita madoko tulu hali horas los masih jalangan mahita. Horas, horas, horas. Mangaradi mahita stokin tu pukul 2 non di parpunguan nahohom mahita musebongot tu bagas jorotau.
lupa